Ay, nakasakit pala. Oo nga pala. Manish Athletic. Tupak mo yung distance, tumayo ka. Tupak mo yung distance. Siwa, tupak. Yan, dyan. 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 Jump. Sulit na jump. Oh, nakaw ng straight. Nakaw ng straight. Bakit mo yung kaliwa? Ay, kanan. Bakit mo yung kanan? Pag bumitaw ko. Straight. Nakatas yan. Nakababa eh. Kasi kung nakababa na ito. Pag nag-release ka, bing, nandito ito. Yeah, that's it. Apat. Magbaba. Apat. Apat. Oh, apat ulit. Apat ulit. Diam. Oh, apat counter. Back. Suruh taas mo itong kanan. Nakaw na nga parga. Tagal naman. Oh, straight. Whip. Balikat. Tignan. Oh, isip. Oh, straight bounce. Shoot, whip. Bang. Oh, jab. Straight. Jab. Jab straight bounce. Bang. Oh. Tagal mo, please. Jab straight bounce. Bang. Oh, bang. Oh. Oh, bang. Nakaw na nga pagkat. Bang. Tagal mo. Mauunahin yung paa mo, kasi. Huwag mo unahin yung paa mo. Unahin mo i-release yung kamay. Kasi kung una mong galawin yung paa mo, alam niya susuntok ka. Naka-prepared na siya. Unahin mo itong galawin. Ha? O, straight. Nauna naman yung paa mo. Yan! Halos sumabay ng... Tunon, jab. Straight. Yan! Mauna ito dapat bago mag-twist yun. Kasi makikita yung paa. Pag magaling yung buksi yung kalaban mo, titig ng paa mo. Pag gumalaw yung nasa likod, ibig sabihin bibitaw ka ng straight. Or either hook ng kaliwa. Pag gumalaw yun, ibig sabihin nandun yung pwersa eh. Sabay dapat. Hindi mo. O kaya mas priority na uuna yan. O, jab. Straight. Jab straight. Yan. Jab. Ha? Straight. Saan? Jab straight. Apat. Yan. Apat bounce. Hook. Bang. Jab. Straight. Jab straight. Apat. Oh, yan. Oh, jab. Jab bounce. Straight. Jab bounce. Jab straight. Ha? Jab straight. Oh, yan. Kapon. Teras na. Ganun lang. Oh. Yan. Oh, nakaw. Uppercut. Takal. Oh. Oh, nakaw. Oh, backward. Nakaw. Tama, nakaw. Nakaw. Sabay ulit. Oh. Oh, jab. Jab. Oh, jab ako. Dak ka to lang. Brother, uppercut. Tama. Oh, kabila. Chin. Chin. Oh, chin. Jab bounce. Straight. Nandito yung kamay ko pala. Pagkat na baka mo. Jab. Straight.
Ano? Saan mo sa libro?